Чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьев 75-ри ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Уявра ҫыравҫӑн тус-юлташӗпе ӗҫтешӗсем унӑн ҫӗнӗ кӗнекине пахаларӗҫ. Ҫырнисен пуххине сӑвӑсемпе поэмӑсем, калавсемпе повеҫсем, хаҫат-журналта пичетленнӗ статьясем кӗнӗ. 75 ҫулта сӑвӑ шӑрҫаласси тӗп тивӗҫӗ тесе шутлать Порфирий Афанасьев. Юбилей кунӗнче те тус-юлташне тата тӑванӗсене ҫӗнӗ хайлавсемпе паллаштарчӗ вӑл. Порфирий Афанасьев ачаранах кӗнеке вулама юратнӑ, ҫавӑнпа хӑй те хайлавсем шӑрҫалама шутланӑ. Аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн шкулта, тӗрлӗ хаҫат-журналта, радиора ӗҫленӗ, писательсен союзне ертсе пынӑ, пичет министрӗн ҫумӗ пулнӑ. Кирек хӑш вырӑнта ӗҫлесессӗн те вӑл хӑйӗн ӗҫӗ, поэт ӗҫӗ тӗп вырӑнта туйнӑ. Кашни ҫул кӑларакан кӗнекисемпе ҫирӗплетсе пычӗ. Мускавра Совет Союзӗн Писательсен союзӗн правленийӗн членӗ пулчӗ. Яланах яваплӑ вырӑнсенче правлени членӗсем ун чухне вӗсем ытти регионсене те тухса ҫӳреҫҫӗ, ӗҫсене хутшӑнаҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫав енӗпе чӑваш литературине Мускав шайӗнче кӑтартас тӗлӗшпе те Порфирий Васильевичӑн пӗлтерӗшӗ пысӑк тесе ман калас килет. Тесен эсир пирӗн чӑваш халӑхӑн питӗ пултаруллӑ ӗҫченӗ тесе калас килет ман. Мӗншӗн тесен эсир ҫырнӑ кӗнекисем вӑл паянхи кун кӑна мар, вӗсем 100 ҫул пирӗн ача-пӑчасем валли вӑл парне пулса тӑрать. Ҫак еткерлӗхе упрама вара малашне поэтӑн тӑван кӗтесӗнчи Тутар Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнчи Ҫӗнӗ Йӗлмел ялӗнчи музей те пулӑшӗ. Культура министрӗ ҫак кунсенче Порфирий Афанасьев ҫуралса ӳснӗ ҫуртра музей уҫассине пӗлтерчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши, Фатих Карим, Иван Яковлев ячӗллӗ премийӗсен лауреачӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ, чӑваш халӑх поэчӗ, пултарулӑхӗн шайне ҫирӗплетекен хутсемпе наградӑсем малашне музей экспоначӗсем пулӗҫ. Вӗсен хушшинче тин ҫеҫ панӑ писательсен союзӗн хисеп хучӗ те, ку ӗҫтешӗсен хисепӗ. Янрать вӗрӳҫӗн уҫӑ ҫил, ун кӑмӑлӗ те уҫӑ ҫил. Сӑввисемпе парать пехил. Чӑвашсене вӑл пехиллет, таса та ҫутӑ ыр тивлет. Чӑваш писателӗсемпе поэчӗсене ҫӗнӗ хайлавсем ҫырма хавхалантарнипе танах вӑл чунлӑхӗпе тата кампа та пӗр чӗлхе тупма пулнипе илӗртет. 100 ҫитнӗ, ҫитмен ӗнтӗ хаҫат алӑ пуснӑ, эпӗ киле килет. Кӑнтӑр поселкинче пурӑнатӑп. Ун чухне машин ҫӳремест, машин ман халь те ҫук, ун чухне те ҫук. Ҫуран хӑваратӑп. А вокзал патне ҫитсессӗн сисек пусса ҫитерет мана. Пусса ҫитерет те, а давай пур хирсен ҫутти ҫукчӗ пуль, но халь пурте те астумасть, мӗнле ҫурт вӑл? Ҫав тӗттӗм чухне, ҫӗрле чухне кам эс тесе ыйтмасть, сасӑранах палларӗҫ те выҫса кӗртеҫҫӗ. Валентина Ивановна та тӑрать, Порфирий Васильевич та тӑрать. Мӗн сӗтӗрӗнсе ҫӗре ҫӳренӗ ҫак ҫӗрле тесе калас вырӑнне, о, тӑванӑм, эсӗ килтӗн теҫҫӗ кунта. Порфирий Афанасьев хӑйӗн пултарулӑхне куҫару ӗҫӗнче те, драматургире те тӗрӗслесе пӑхнӑ. Сӑввисенчен пӗри акӑ Шупашкар гимнне те ҫаврӑннӑ. Уявра ун сӑввипе янӑранӑ ҫӗнӗ юрӑ хӑйӗншӗн те пысӑк кӗтменлӗх тата пысӑк парне пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Олег Цыпленков.